Оъттар чок-ла. Оъттар чок болуп турар. Боорзакты бээр эвес. Спорт комплекс «Ярыгин». Бегзи Баадыр. База ол мурнунда Тыва Республиканың адаан мөгези Амир Монгуш. Ана байырны ат тек баар ана. Бутта-даа чоңайтып бар. Тыва Республиканың Арзылаң мөгези Амир Монгуш. Чараш, болза эң чараш солун болза, ам кижи адазы оглу-даа хүрежир, чиик кижи аар кижи-даа, мөгелер-даа, таваржы бээр чараш, эң чараш болза чүүл болза ол болуп турар. Чамдык өске хүрештерде болза оглу эгези билдиг. Бо болза бир саап хүрежир. Бистиң тыва хүреште болза бо чүве чок. Чаа, Тыва Республиканың Арзылаң мөгези Амир Монгуш солун Чаа, Монгушка октап эгелей берди. Содус Монгуш, Амир Монгуш эгеледи-ле. Маадыр Монгуш. А, Маадыр Монгуш дээр ийин. Ийе. Ой, ана ынчап тур, бир танцылаан кижи шешени. Ана. Он вообще. Ура! Чаа, Маадыр базып каапты. Ийе, чаа дүштү. Ой, шуут кемдедир, үжен дедир. Ой, эмчи бар бе? А, мөкү базамай ийин. О, базыр ийин. Хетандыр бул хүреш бе? Дээдеди идире. Сүт-Хөл кожууннуң кожуун хуралының даргазы Монгуш Эңгер-оол Монгуш-оолович база Тыва Республиканың Чазак Даргазының Сүт-Хөл кожууннуң төлээзи Кызыл Маңнай Колбасаевич болгаш оон-даа хөй чазак башкылар база силерге таныштырар. Атын Арби болза. Аты бо-даа Арби. Молодец. Ой, бо боор сен. Чаңгыс сен, октап, чүгле чаңгыс сен, бээр. Мен октавады. Дыңнавас ийин хана. Аха. Ийе, найын чыгылды. Шагжы! Шагжы деди бе? Берет деп шие. Деңзи-даңзы эртендирейн ажыг ийдир баар, Росса-даа, деңзи-даа. Кайы, кайы, ол чыгыр кайы? Ана коммерсант ийди. Хеп салып кээп. Хеп салып кээп ийди. Кашпай тудуп тур эдир, ханам черле ужуп бар. Ол-дур, бай деп-даа. Дең деп билерсиң, а? Ёлки-палки. Ном хайым не болду, анан дең ужуңарма деп. Ой, токтап каапкан че. Андрей! Бээр, бээр, бээр. Ай! Дең-дең, моңгуштар-дыр, дең-дең! Чорзун, дең-дең! Аныяк эрлер-дир, дең-дең! А моолдар келзе канчаарын? Окталды, няйың. Окталды, окталды. Ам канчаарын айырбас. Аныяк сен, Айдемир, айырбас. Моолуң октап каапты, ана чараш бөлүп чорду. Ол-дур, ол. Салып, ийи холун кызып, ойдур көрем аа. Элли едир. Ындыг едир. Телефондан ап тур. Бир дугаар салымның база сөөлгү ийи мөгези ачы-дачы тудужуп турар мөгелер. Кара-Сал Омак, Чөөн-Хемчик, Куулар Айдыс, Өвүр кожуун. Ынчаптарда, ийе, холундан аптарда. Ынчаптарда, ынчаптарда. Фишка! Бо хүнгү хүрешти болза негизинде Шеген аттыг болза мөге болза адын бижиттирип алгаш хүрешкен. Ам бо бир дугаар салымның бо ийи мөгези октажып каардарында. Чаа. Сен аны эрттирип алыр сен. Ынчанмаса ээри. Чаа, бо. Тыва Республиканың арзылаң мөгези Амир Монгуш, Сүт-Хөл, оон аңаа Иле кожууннуң мөгези Шолбан Шагай Владимир. Шабалин Владимир, Бии-Хем, база оон аңаа Тыва Республиканың арзылаң мөгези Амир Монгуш, Сүт-Хөл. Нестор Хуурак. Хуурак ажарды ойла. ажып турар. Ийе. Оон уже хорошо. Ону азы эгип тур эдин. Ава! Чөпшү хүрежинде Кончуг-Шура Олег Петровичиниң чүткүлдези Куулар Күзекчи, ооң ында Сүт-Хөлдүң аныяк шыырак мөгези Ооржак Мерген чөпче чарып тур. Туманып заман дүжүп тур, э. База чүгле Кончуг-Шура Олег Петрович, олар-биле дээжиниң чүткүлдези Куулар Күзекчи, ооң ында Ооржак Мерген, Сүт-Хөл. Чашлы хүрежи Бо эңдерикке болза, дузалаан кезикчилерже катап-катап турган сөзү артып, олар мындан дээрге Ак-Суг районунуң даргазы Ондар Арзылаң, Ардайын хак судьязының даргазы Седен-Очур. База ол ышкаш Тыва Республиканың Арзылаң мөгези Геннадий Монгуш, Кызыл хоорайның депутады Монгуш Албан, Единая Россия партиязының төлээзи Чымба Санчак, Единая Россия партиязының Сүт-Хөл кожууннуң төлээзи Монгуш Вячеслав, база Тыва Республиканың Чазак Даргазының Сүт-Хөл кожууннуң төлээзи Кызылман Колбасаевич, Сүт-Хөл кожууннуң кожуун ховунуң даргазы Монгуш Егор Боровович, Сүт-Хөл кожуун чагырыкчызы Монгуш Богдан Александрович база депутадывыс, Улуг Хуралдың депутады Ондар Өлен Петрович. Оларга алгыштар чыгза, байырлал чедирип каалыңар, бергикчилерже. Ол беш ол болза, бистиң чыылыс база артайын. Сүт-Хөл кожууннуң чамдык албан организациялары база дузалажыр. Э, ол көрчү, сизин тудуп ал, э! Э! Мөге сал сизи! Ой! Бөрттүң иштин тудуп ал! Э, бөрттүң иштин тут! Дараазында чүве киржиринге, Ондар Сергей, Чөөн-Хемчик, ооң ында Чаймаа Ахмет, Тес-Хем кожуун. Чалап бистер бөле. Чаа, хончу, хончу. Монгуш Маадыр, хончу. 486 дугаарлыг приемнарны чайнап бээр кылдыр кем тургузар. 486 дугаарлыг приемнар башкылар ээзи. Өрде Монгуш Бөртү. Оңгар Арзылаң, Чөп-Хемчик, Сарган Кезен. Күзечи чөрү берди. Ооржак Мерген, Сүт-Хөл, ону алгаш, аразында эдип келген. Чаа, вот, чоокта хамык хүннерде ам тудугжу болза Тыва Республиканың аныяктар мөгези Монгуш Баатыр Баалаевич болза тудугжуп турар. Спорт зал автомобилистиң мөгези Ооржак Айдар, ооң кырганчызы Чемден кожууннуң мөгези Оюн Анатолий Дмитриевич алды. Ооржак Айдар, Оюн Анатолий. Арзылаң бе? Ийе, ийе. Арзылаң! Чү-де! Арзылаң, чү! Чү, чү! Арттырай, че. Четти берди. Ат чараш шиидир Арзылаң деп. Ол Арзылаң аътка чедип чадап турда, шагда Арзылаң деп кижи божуга. Инчектенип. Төрүттүнер-даа Арзылаң шей. А на возраст, его величество возраст. Ооржак Найдан, спортзал «Автомобилист». Кызыл кожууннуң мөгези Чаңгыс Ахмет. Ооң удуртукчузу Өвүрнүң мөгези Арзы Камар, хүрежиринде. Ак оолдар-дыр ол, ийе. Эн ак оолдар-дыр. Кым деп билдирер ол? Омак кылыр, кылыр. Ам мүйүзү дээр чер. Мен чугаалап коюн. Омак-даа шүүп болур аа, кым-даа шүүп болур аа, эди. Айызын албо дээр, че. Кара-Сал Омак, Кара-Сал Кармаа дээрге Тыва Республиканың хоочун бээр ап тур. Ана тудуш. Ол Моңгол Республиканың Увс-Санур аймактыг мөгези Калбай Чимит-Кылыш, оон аңаа Чөп-Хемчиктиң аныяк-шыырак мөгези Шолбан Монгуш. Шыды! Че, ол-ла ойнаңар, бирээни ашкан, хватит. Наша не надо. Чараштыр салды, э? Чараш болду, э, аргай. Ондурдап. Кара-Сал, боорзаң. Боорзаң, экил, Кара-Сал. Кара-Сал. Боорзаң. Куда артыр эрде. Эмчи, эмчи. Э, эмчи, эр, эмчи, омак. Омак, эмчи, эр. Эмчи! Эр, маңна! Кел чыдыр, эмчи кел чыдыр. Ийиги санның сөөлгү мөгези, Моңгол Республиканың Увс-Санур аймактыг мөгези Калбай Чимит-Кылыш, база ышкаш Монгуш Шолбан, Чөп-Хемчик. Ал, ал, арга чок, моол мен деди. Моол дээр олдура. Э, багай коммерсант тура. Кеп сап чоруур, брат. Э, трико салар идирар. Э, кежи, кежи салып тур, э. Эң соолдаанда чүү маадыр. Че, шайдан бактап ал, маадыр. Шайдан бактап ал-а. Кара шайдан, кара шай. Э, соок кара шайдан. Ага, хөрек кижи көрден. Ура! Ура! Ана трико садар ине. Монгуш, мындан! Седип! Камбедиң Седип! О, о, ой! Аза бер! Аза бер, хору дейм. Арып кырынга бар-да. Чаа, бир бар, бир бар, ийи мөге, дөрт хончу болза кирер. Ол алды мөгелерни чизээлээр-биле, бурган чизээлээр-биле болза, ал алды мөгелерни ийи мөге болза киржир деп. Чииттер, куда болза бүгү партиязының дүжүп келгени-биле, Начын мөге Чөөн-Хемчиктен Монгуш Сылдыс, Октаазы мөге Чөөн-Хемчиктен Монгуш Саадык. Дег, дег! Дег, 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 дег! Чүде? Катап саны деп шиитпирлээн. Бирээзи калбак шыырак санчы дайын болду. Арзан мөге Маадыр Монгуш, Начын мөге Сылдыс Монгуш. Кайызы Монгуш, кайызы Чөөн Монгуш. Шын, ийе. Арыг шын, ийе. Чаа, Маадыр хүреш берди че. Маадыр хүреш берди. Кара-Сал, давай! Каш-даа октадым. Канчап ындыг болду? Че, таанда. Ол чок. Канчап болду? Ура! Шынап-ла, че, улус оозатташып шуут. Тыва Республиканың аныяк мөгези Хертек Андрей, Сүт-Хөл, Начын мөге Кайгал Томак, Сүт-Хөл. База девип орар мөге Тыва Республиканың аныяк мөгези Амин Монгуш, база ол ышкаш Тыва Республиканың Начын мөгези Алексей Монгуш, Өлүг кожуун. Чөөн-Хемчик мөгези Ондар Серик-биле Сүт-Хөлдүң мөгези Ооржак Мерген хүрежип турар. Ура! Ура! Аза кончуг, аза кончуг. Бер, бер. Азаны олду. Ол, ол, ол. Чөөн-Хемчиктиң мөгези Ондар Арслан, ооң ыңай Тыва Республиканың аныяк мөгези Түлүш Сайбелек, Тес-Хем. Сайбелек кымдыр? А, деп. Ондар Арслан, Чөөн-Хемчик, Түлүш. Дагыстан мөге Амир Монгуш. Начын мөге Алексей Монгуш. Амир Монгуш, ол күнүн аймак красавчик. Чараш-тыр, чараш. Мандыр чок-ла болза-ла, эдине өөрешче. Мандыр чок-ла болза-ла. Ура! Монгуш, бээр, бээр! Монгуш! Монгуш! Ой! Ой! Ай, чоксун. Аразында шыгы режиминде Байден өзү Монгуш Саян. Чартажа. Үш дугаар-ла четти шагын. Ана сиңнеди тутуп каап шеша. Турар ана. О, муну я не. Монгуш Бакымбар, Давид. Баадыр адыдыңнап бар дээже. Ийе. Ош. Ары-даа дең эрлер болур ме? Кандыг? О, чайып боор болар. Бар чор. Шаа ал. Ондар, Кым бар чажы 1-0. Көс көңүлү бир баалдыр. Ийе. Ол, ол. Алкыштарын чаа берди. ында ооң аразында шүлдүрер, ооң. Канчаар-даа долу кээп тура бердилер. Да, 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 беш. Ой, ажа берип. Кара-Сал Давид! Ура! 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 Курай, курай! Курай, курай! Солун хүрештир бе? Наадымда бир иден октаптым, ижи, Лар көрбес, а? Ол дем чок кижи. Келир, айда силер, силер. Чын-дыр. Сылдыс болмаса, Ам база эртем. Ам бо ужун эрттирер дээш. Чүкел эрттирип турар бе? Ниме өзүң ам инжер салган деп. Хай кыламазы-даа. Аны хай деп чевер-даа, канчап билир. Моңгуш, значит. Адар, адар! Вперёд, девочки, вперёд, за Родину! Ура! Ал, ал, ал! За Родину, за Чадаан! Ну вот, извиняюсь. Вперёд, за Родину! Ху-ха! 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 Берге, за Родину! Шоңгар! Мында чассып турар ма? Бо эргим хүндүлүг көрүкчүлер, эргим хүндүлүг аалчылар база мөгелер. Ынчангаштың бо кончуг кубокка болза, шилчип чоруур кубокту ам дараазында айда эрттирер Улуг-Хем кожууннуң төлээлеринге Сүт-Хөл кожуун чагыргазының даргазы Монгуш Богдан Александрович болза, бо кончуг кубокту болза тапчып берип турар. Ана ситтедип тур бе? А, ола, шыдыгара-ла кылаада. Э, бо кырыыжы кээп, черни бардырар. Бо хүрешке 64 килограмм хүрешке, Сүт-Хөл кожууннуң эртем хүрешке, бүзүрели-биле үжүүрлешкеш, Тыва Республиканың Арзылаң мөгези Хертек Андрейни Кызыл-Маңнай Колбасаевич, Тыва Республиканың Чазак палатазының төлээзи шаңнады. Үжүүрлешкен мөгелер бүдүрүп, база орун башкы. База ышкаш, бо хүрешке бүзүрели-биле шүглүп, Түлүш Сайгы, девискээрниң төлээзи база 15 чыл башка, алдын медаль база кубок, база алдын иш. Солун, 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 ат 76. Чок. Аъды үндү, үнмейн барды. Озалдап калды ынчан. Арыг-ла күжүрүп, меңги бештеген. Оожок меңги. Октады алды. Бир аъды алды. Тура алдым-да. Ам-даа аттанып тур мен. Шаңналдар чок. Эртен кежээ.